Diretór Jerál Notariadu husu adidu no embaixadór Timor-Leste sira iha rai-liur atu identifika estudante no traballadór timoroan sira ne'ebé dokumentus mate. Foin lalais ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hala'o vizita ba Reinu Kamboja, hodi hasoru malu mós ho bolseiru timoroan sira ne'ebé estuda hela iha Universidade Kamboja, no mós profesór voluntáriu sira husi Sentru Edukasaun AHA iha Kamboja. Maibé iha sorumutu ne'e estudante sira hato'o sira-nia preokupasaun ba governu atu estabelese atendimentu pasaporte iha Kamboja, nune'e bele fasilita sira hodi renova pasaporte. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Notariadu husu ba reprezentante Estadu Timor-Leste iha nasaun seluk atu buka hodi identifika estudante timoroan sira ne'ebé dokumentus besik mate ona, nune'e bele halo renovasaun. I mekanizmu ami-nian, mak ne'e ami servisu hamutuk ho Negósiu Estranjeiru, hodi haree asuntu sira-ne'e. Ministériu Negósiu Estranjeiru, ou ka Edukasaun, identifika katak estudante hira ba iha rai ida-ne'e. Por ezemplu, iha Koreia do Sul, SEFOPE identifika katak traballadór sira na'in hira mak, ou estudante na'in hira mak iha Koreia do Sul. Sei identifika tiha hotu, depois mak halo planu, ami desloka ba, tékniku desloka ba foto, hasai foto ba sira iha Koreia do Sul. Diretór Notariadu ne'e mós esklarese, renovasaun dokumentus ne'e la'ós ba de'it bolseiru sira iha rai-liur, maibé mós ba traballadór sira iha nasaun hotu, atu fó informasaun ba reprezentante Estadu Timor-Leste iha nasaun ne'ebé sira servisu ba, bainhira pasaporte mate. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.